watu okumwamba tikuthokozani chifukwa cha nthawi imene mwatipatsa maka ya maumboni. Mwalemetsa chifukwa cha maumboni athu timamulaka nayo oyipayo. Mulungu wakumwamba zilipo zambiri zosiyanasiyana zimene fanana munadaka zikumatichitira zimene zikakuzinena ndipo gayira ena timapangitsa kuti ufumu wanu ukhale wokwezeka kufikira nthawi zamuyaya. Mutilimbikitse ife tonse kumene tikubetsera ukunde kukufunsani mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Tipase titawambirira abwere kudzatipatsira moyo pamene akubwera choleza chapadera ndi chakunena kuti kumahostelo kumene tikukhalako zapezeka kunena kuti azimayi athu amene muli ndi ana ang'onoang'ono especially amene amavala mapampa ena amalika matalipa mukumangola amene paliponse sikukusamalidwa. Ndechonde ndidandaula imene inabwera kuchokera ndanthu amene akukonza kumene koko ndiye masiku atilipo lero mawa kuchoka sanje ndesi ndikukhulupirira kuti tapanga choncho mwakudzioneka kotani tikumakhalako ndi ifeyo. Chonde anamukasintha pesanika chuka nga braki mdziko ponyamo ndi kumanga mapepala akazinthu zina. Chonde tisamaleko kumaloko chifukwa tunkhani yawo zikumapaso kuonekera pa zinthu zimene zizi mukadzapeza kupita pakhomo la munthu wina kulowa kuchimbudzi zilipo zozukhazoka muzadziwa kuti kuti apa kumuli pamudzi apapo uzimu kuvuta chifukwa uzimu mafuna wambere kuchimbudziko kena kudzipiranso mkumba. Chonde madalitso chimombo maumboni tipetsere mwachidwi maumboni athu khalomvero mosunga nthawi yathu kumaso mokulemekezani pamene ipere maumboni. Zinawanga ndine Madalitso Chimombo nachokera kumatinga. Mboni wanga ngokali kumbe ndikugula moingani nthawi ndinali kublanta yakata 2021 ndino ndili kumeneko ndinali munthu wali pembe ya siku la Sande ndinali Katolika. Makolo wanga kuti muna ndikuchita zikomwe tonse mpumba yonse konsekose ndali pembe ya Katolika. Nde zinangotipasa siku lina ndapita ku chechi mbapepera ku St. Martin Chilimba Parish. Ndeno siku limenelo kunali mwambo okuti yakukumbukira kuti akwanisa zaka 72 chikhazikisiye mpingo. Ndeno anabwera bishopu mwambo unachitika chigawo cha kumasana kunali madyerero ndithu koma zinangotipasa chidwi ndikudabwa kuona galimoto ya Carlsberg ikubweretsa zokumwa, galimoto ya Nyasa Manufacturing Company akubweretsa foda komanso ndi zinthu zina zimene zimachitika pa maloko. Ndene ndinangosanga kuti bola kwandichokepo ndipite ku nyumba mwambo sina umalize nawo. Nditapita ku nyumba madzulo ndi pamene ndinagona ndikulota maloto ndikumva mawu chipinda changa akumbuza kunena kuti yafika nthawi tsopano kuti uyambe kundipembedza moyenera. Ndinakhala ndichiti kumvesera kuti zikutanthauzanji kenako mawu aja anasiya kumveka kugonanso kena mawu aja anazabweranso kuti yafika nthawi kuti uyambe kundipembedza moyenera ndikufuna uyambe kusunga malamulo anga kuphatikizirako la Sabata. Ndeine Sabata limene linkaliziwa linali Sande lomwe kuti limamveka bwino kuti la Mulungu ndezi mamveka kuti ndizeni ndi za Mulungu. Ndinalibe ndikukayika mtima mwanga kuti sino Sabata lake sio lino kuti ine ndipembedza msiku la Mulungu lomwelo. Ndekenako chakumbada kuja anazabweranso mawuwo ndikundiuzanso ndikundipasa vesi yapa Exodus chapter 20 verse 8 mpaka na 11. Ndinali ndichibi kwa chamamawa ndimakali sister wanga ndamukolokozera anangondiuza kunena kuti wachasalana amabwera ngati ngelo wakuumika mwali mafundo ndeine ndacha chawino ndinachakuka kupita ku business
business imene mapanga panabwera munthu amene amalaliza ndiye munthu chanakobwera kuti akumwe lero ndifuna tikambirane za malamulo khumi ya Mulungu. Usiku ndauzira kunena kuti ndiambe kusunga malamulo a Mulungu kukhulupirika apaso kubwera kukuza malamulo a Mulungu kuwerenga ananiwerenga mavesi tinaphunzitsana kenako ndinapanga chisankho mtima wanga kuti ndiye kuti Mulungu ali nani china chake cholinga. Kenako ndikapita ku nyumba limene kali Sunday nali Monday, Tuesday, Wednesday bwese business panabwera munthu wina akundilimbikitsanso pa malamulo khumi a Mulungu. Ndinapanga chisankho kuti asa panali bwera ndikapezeke kukachisi. Koma ndinapita kukachisi pakoma pa chemwalanga wanali Katolika tonse ndinali Katolika. Ndapita kukachisi kutenga umene unaleka kumeneko unakanga kumena mwaka unali waide kuyambira pa nyimbo netinamba yoyambirira 283 mtima wanga unasunthika ndi nyimbo yosirizira 183 nalikira mtima kwambiri Mulungu wanga ndikutenga amene nalili zinalipanga ine kulimbika mtima. Koma ndikapita ku nyumba mkono namba kuyambika achemwalanga anazonauti nyumba muno simukakale zilengero zipita limozi. Ndiye mtima mwanga ndikazifunsa ngopita huko zilizasinda ndinanyamuka ndipapira kumuzi. Koma mtima mwanga maenda mawu amene amapereka buku la Amosi onera kuti Mulungu sanga mukutana muzuzule. Ndino ndidapita ku nyumba mumuzi kwathu ndikobenda aya ndakumazinga nchite naye makolo ndiyauza bwanji mwana kuti sinakwatire makolo ndati Katolika ndakula pa mpingo ndipita kwatani kina kuti mmowa ni kuchechi ndinayitanisa mazulo ndikuwauza ndikangoza kuna kama kisambo lero ku mpingo osunga sabata alisanangoziwa kupita kagona sina achile kalikosi mamoma pasti 5 akubera kwa ndiso mwana huli mukozeke zipita kulimba ingayose mpunga ine ndio mwezi kufunga kuli ndipita kukachisi ndinangoza kuti asogolani ndikupezani mbuye munenda sabo kukachisi pokwera kumeneko ndinapeza ndikopeza sintha makomo kenako akundija na mazulo kuti zimene papanga chifukwa chani mwaukirani inuyo kuti ndindamuukira ndani ndayesa kwakulokozera Mulungu zinapeza kuti zinakanika ndiye ndimene ndimaolyo ena ablaza paiku ayangomaliza ndalapa kwesira kuti amazikumira tampesa ndiko ndimaolyo awo anapeza kuti makolo anakanisisa kenako anapita ukauza nsembe ndikukauza kalipisti amphoswe kuti muna ndaye kuchikazi ndikubwera kuzandilangiza. Koma ngene mtima mwanga mwaenda kuona kuti Mulungu salanga munthu asana munthu. Kenako ndidakali ndidabe makolo wanga nangondoza kunena kuti mtundu wonse unasunga ndizona kuti makolo wanga kunena kuti kuyambira lero iwe ndo wamasiye. Ifeyo sindifeso azibale yako ifeso sindifeso makolo wako ukasa kisake makolo wako. Kuma mtima mwanga